Nyob zoo rau kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv coj peb los saib tus me nyuam qaib Phab Mab no na. Tus no yog poj xam Xiv Hau tus na. Tau ib ntus no tsis tau muab yees rau peb sawv daws saib lawm. Tus no yog poj xam Xiv Hau tus na. Zoo nkauj kawg kiag li, npaj yuav xub qaib lawm. Nws txiv yog Lau Xam Loj na. Nws txiv yog Lau Xam Loj. Zoo nkauj tiag tiag. Muab tso thaum tav su los lawm. Tsam no hnub tab tom qaib nroos raug tshav, tab tom laib ziab tshav na. Qhov chaw no ces tso ib hnub los yeej tau tib si. Coj peb los saib ze ze na, saib kom zoo zoo. Lub cev ces raws Lau Xam Loj lawm, tab sis xim plaub ces raws nws niam lawm no na, raws poj xam Xiv Hau lawm no na. Tus nib mej nas luj khoom cau Xam Loj lawm. Tus mej mas mej xam Xiv Hau, mej xam Xiv Hau lawm tus nib na. Luj khoom, luj xum thib neej khoom mej xam Xiv Hau. Ngam thiab ngam vaj, sub yod li. Qaib o on yeej npum heem tis dawb, yeej on lais, yeej npum xub qaib. Loi nib 2627 สภาพนี้ Tus nib xoom xum nib loi mej nas 2829 dawb. Xim nib ngam thiab ngam vaj dawb.